Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ulun meneruskan tausiah sebagaimana amanah tadi, ayo kita jalanakan. Mana guru barangnya guru? Masya Allah harapnya dah ente boleh ke ulun. Nah, harapnya lah. Lihat lebihan. Man taba rihuhu zada aqluhu jar. Siapa banyak harumnya bertambah akalnya. Bila berbau tapi bakal. Ulun jalanakan amanah aja nah supaya cepat kita ceramah di lokasi nyahotakan bismillahirrahmanirrahim. Andak harga berapa? Nah ini barang. Yang harum mahal lebih. Berapa? 500. 500. Sejuta. Apa kabarnya 500? 1.500.000. Apa kabarnya 1.000.000? Binian sahot ada bapak sambungakan bilanya ada nanya hot. Harat ya parfumnya. Syutingannya lah bro. Syutingannya lah. 1.500.000. Hah? Modalnya berapa nih? Tolak katarim 30-an bang. Otonya tahu deh ngentok. Ini tah 2 juta. Binian ada nalaksir. Pokoknya habian situ. Bu. Tah 2. Panai. Ada tambahan? Ada tambahan? 2 juta. Masya Allah. Apa kabar entah 2? Orang 2 juta. 2,5 jar. Bapak parapatan pulang. 2,4 jar. 2.250.000. Apa kabarnya 2 juta? Sama lawan je pian tambahi 2.000 manangan pian. 2 juta saparapat. Apa kabarnya 2 juta? Satu kali ulun beri aba-aba sampai 10. 1. 3 juta. Apa kabar 62 saparapat? 3 juta jersiden. Orang tahu di minyak harum larang. Jangan be ibadat tuh orang 5.000, 10.000. Masa menghadap Allah Ta'ala kayak itu. Nah sekali-kali nang hapok harganya nah. 3 juta. Apa kabar 2 saparapat? 3 juta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3.100.000 jar. Apa kabar 3 juta? 31. Apa kabar 3 juta? 31. 31. Ulun hitung sampai 5. 1, 2, 3, 3,5, 4, 4,5. Peringatan terakhir 3.500.000 Jesiden. Apa kabar 31? 3,5 juta orang melawan kepian mas ulun hitung sampai 5 lagi. Wahid, Isnan, Talazah,
arba'ah, arba'ah setengah. Ada tahu lagi bahasa Arab aja, bahasa Arab bahasa tengah. Peringatan terakhir pun 3.600.000. Apa kabar nang 3.500.000? Asal melawan presiden. Asal 100 melawan ngarannya. 36 apa kabar nang 35? 36 apa kabar nang 35? 1 sampai 5 nah. 2 3 4 juta jar. Apa kabar nang 36? 4 juta. 4 juta loh Pak. Oi, melawan kau. 4 juta. Ulun hitung sampai 5 lagi. 1 2 3 4 juta 100 jar. Halus saja barangnya nambah suara. 4 juta 100 jar. Kayak apa Pak Haji melawan kepian? 41 5 juta jar. Apa kabar nah 41 5 juta masih melawan 51 jar. Halus saja barangnya keluar di belakang. 51 jar. 51 Pak Haji. Nah, di bubuhan pian berdua nih pastabikul khairat nih. Berlomba-lomba dalam kebajikan. Masya Allah. 51 apa kabar 5 juta? 51 1 2 3 4 peringatan terakhir 5.500.000. Apa kabar 51? Wah ini betengah malam mana nih ini aja sebutin. 5.500.000. Apa kabar nang 51? Masih melawan? Ulun beri peringatan terakhir. 1 2 3 56 jersey deh. Keluar pulang suaranya. 56 jar Pak Aihan. Iya benar nek. Masya Allah. 56. Ya, langsung ambil ke muka lah namanya hot nih. Minta ijazahnya lawan guru langsung. Ijazah pakai minyak harum. 56. Apa kabar nang 55? Mulai tadi dulu 5 sampai 5. Hitung tak boleh. 1 2 3 4 peringatan terakhir 56 6 juta. Apa kabar yang 56 melawan ke masih toh? Oh toh. Melawan kah? Mundur ya, mundur saja terhormat kah? Ada lagi selendang belum lagi? 61 jarak keluar. Pokoknya ini melawan 11 jebetnya. 31 41 51 61 ini lah. 6 juta 100 jarnya. Ya Allah, kada mau melapas rupanya. Pun 6 juta 100. Ada lebih? Melawan? Ada tambahan? 1 2 3 6 juta 500. Melawan ke 61 6 juta 500. 6 juta 500. 1 2 3 4 peringatan terakhir 6 juta 500. 6 juta 600 jar pulang. Nya 100 sih nya nambahi di belakang nek. 6 juta 600.
Peringatan terakhir. Sekali lagi. 1, 2, 3, 4. Peringatan terakhir. 6.600.000. Selesai. Hah? Apa imbai? Berapa? Hah? Berapa? Berapa? 7 juta. Oi. Oi, orang di belakang. Oi. 7 juta aja. Oh. Melawan kan? Oh, berilaan jarah. Ayo sudahlah, dah. Aduh, maka minyak harum yang mahal ini Amir Al-Aud sudah berilaan jatuh kepada penyahut lelang sebesar 7 juta rupiah. Persilahkan maju ke depan. Ambil ke sini. Maju Jepian, maju. Kada papa. Kada ria, kada. Ini amar perintah nih. Maju ke sini, Pian. Maju ke sini, diserahkan sekaligus fotografer siapakan. Ini diambil momen. Ini 7 juta loh Pak, harganya minyak harum, Masya Allah. Jadi kalau ditakuni pernah lah pian nukar minyak harum harga 7 juta, pernah aja sih Den kan. Itu. Sini Pak, sini pian. Nah, ini Masya Allah. Orang mana guru? Amuntai. Aslinya amuntai lagi. Oh katurunnya, tapi suahai lah kok amuntai. Geng. Ini guru, silahkan. Masya Allah. Kabil tuh di depan. Nah, ini. Foto dulu, foto. Tangan sini, nah ulun sini. Ntar lah guru lah. Mana tolong fotonya? Belakang berilaan lah. Oh, berilaan. Halus aja barangnya. 100 menambahi. Allah kirim. Ini nah selendang napa Kashmir ka guru. Kashmir tapi yang bordir nih, yang bordir. Mahal nih, selendang mahal. Bismillahirrahmanirrahim. Rida min sunanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk sunnahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, hendak harga berapa? Berapa? 500. Yang ini orangnya nyahot tadi. Tambah 100 ya ini orangnya. Halus saja barangnya. 500 selendang. 1 juta. Kadang badai selendang kalah minyak harum. Ini 600. 100 pulang menambahi teh. Kayak apa? 600 1 juta. 2 juta. Orang 2 juta dah. 21 jarnya 21. Ya lah kok pokoknya 100 jangan nambah handphonenya. 2.100.000. 2,5. 2,5 bang. Berapa? 26. Kalau warnya di Pak Imaman 26. 26. 26. 2.600.000. 3 juta. 3 juta kah? 3 juta. 3 juta aja. 3 juta. Nambahi kah? Oi. Nah berila enop. Maka menyarah susah. 3 juta. 3 juta. Ini langsung diijazahkan guru pulang menuju ke muka nih. 3 juta. Nah ranai. 3 juta. Ulun hitung sampai 10.
Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, 3,5 juta orang. Taduh deh. 36 jar. Nah, pokoknya 100 jar nambahi. 36 pokoknya. Apa kabar nanti 3,5? 3,600,000 di belakang. Apa kabar yang 3,500,000? Ada tambahan? Halo? 36, 1, 2, 3, 4, 5, 4 juta ada di muka. Apa kabar nanti 36? Melawan kau. Berendah ya? Oh kada melawan. 4 juta. 4 juta rupiah. 1 sampai 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4,500,000. Apa kabar 4 juta? Pak Haji? 4,500,000 di belakang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Peringatan terakhir 4,500,000. Ada lebih? Hop. Selesai. 4,500,000. Ambil ke muka. Ambil ke muka. Maju. Anom jorangnya. Ada sebuting lagi guru lah. Mana tadi? Siwak, kopiah. Nggih, bisa kan guru. Dikena tinggal doa aja lagi. Nah, pian ijazah sah. Foto dulu, foto. Oh, insyaallah. Barakallahu fiik. Foto dulu. Mana fotografer? Ini ada lagi paket serba lengkap. Ada rida, ada siwak, ada kolan suwah, kopiah. Ada siwaknya juga nih. Rakaatani bisiwakin khairun min 70 rakaatan bila siwak, kata Nabi. Sembahyang 2 rakaat bersiwak lebih baik daripada 70 rakaat kada bersiwak. Di paket lengkap ada siwak, ada rida, ada kopiah. Bismillah, Anda harga berapa? 200, 500, 500, 1 juta. Apa kabar 500? Paket lengkap nah. Ada minyak harumnya ada juga nah. Nih terkapit nah di bawah nah. Minyak harumnya ada juga nah. Putul halus. 1 juta. Ada lebih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Peringatan terakhir 10. Selesai. 1 juta rupiah. Ambil ke sini kah? Oh iya dah. Siap. Selindang ulun terakhir aja gini. Tapi harus 10 juta biar. Bila ada 10 juta ulun kada melabuh. Mau ada nah hendak kah? Bila ada nah hendak WA aja kenalan guru lah. Sorban guru Yanur tuh 10 juta. Bilanya ada ulun labuh. Bila kada ada kada jadi.
Masya Allah dipakayakan ulama untungnya, untung betul. Sini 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 sini. Ya, bismillah. Sudah. Ini ulun ini duduk ke acara mah. Ya acara masa tutumat nah. Tah 12 dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, terlebih khusus kepada sahibul majlis, teriring doa mudah-mudahan para habaib, para syaraif, guru-guru kita semuanya, terlebih khusus sahibul majlis, Allah Ta'ala berikan panjang umur, sehat walafiat, selalu dalam lindungannya, dan mudah-mudahan selalu dimudahkan segala urusan dan dikabulkan segala hajatnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, mudah-mudahan semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur, alhamdulillah, malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah bisa berkumpul di dalam majlis yang mulia untuk mengingat orang yang mulia. Harapan kita membaca dan mendengarkan sejarah beliau sebagaimana yang disebut di dalam azhar, inda dzikris salihina tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan riwayat hidup orang saleh, Allah sudah menurunkan macam-macam rahmatnya. Apakan lagi kita kiaskan yang kita baca sejarahnya adalah imamus salihin, bahkan imamul anbiya wal mursalin, maka sudah barang tentu rahmat itu jauh lebih banyak lagi. Ini yang kita harap, mudah-mudahan berkat kita mengingat Rasulullah, membaca dan mendengarkan sejarah Rasulullah, dan bertabarruk dengan mahauli abah guru, ini menjadi wasilah kita dapat rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sekalian, perjalanan Isra Mi'raj Nabi adalah perjalanan yang super ajaib, yang kita hitung kalau kita kalkulasikan menurut matematika itu kadang mungkin bisa ditempuh oleh manusia biasa. Sebab perjalanan normal dari Mekah ke Palestina zaman itu memerlukan waktu 1 bulan pakai onta yang laju. Jadi mau untanya galai bisa 2 bulan hanya sampai. Untanya lambat, Bang. Ini kan onta yang normal, sebulan. Dari Palestina naik ke langit diperkirakan 500-an tahun. Dari langit pertama ke dua 500 tahun, dua ketiga 500 tahun, dua ketiga 500 tahun, tiga ke empat 500 tahun, empat ke lima 500 tahun, lima ke enam 500 tahun, enam ke tujuh 500 tahun. Itu aja dari Mekah sampai langit ketujuh sudah memerlukan umur 4000 tahun 1 bulan. Belum Nabi naik ke Mustawa, belum. Masuk ke alam yang Jibril pun mundur di situ. Belum lagi dihitung. Itu hanya sampai langit ketujuh. Hitungan matematikanya 4000 tahun 1 bulan. Belum bulik lagi. Jadi kalau PP pulang pergi bolak balik, Nabi kita mestinya menjalaninya dengan waktu 8000 tahun 2 bulan. Kalau diperkirakan terus ke Mustawa mungkin puluhan ribu tahun. Perjalanan yang mestinya ditempuh puluhan ribu tahun,
tapi cuma ditempuh oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam waktu lailan. Lailan menurut ulama tafsir salasu saat, 3 jam, au arba'u saat, ada yang mentafsirkan 4 jam, au qadru lahdatin, sakijib mata. Ini yang ditulis Syekh Abdurrahman Ad-Daibai dalam maulid beliau, summa arudduhu minal arash qabla ayyabrudal farash. Nabi dikembalikan dari arash sebelum bekas belakang Nabi barabah dingin. Karena Nabi awal-awal berangkat Isra Mi'raj barabah di Hijr Ismail. Satu riwayat yang sebutingnya Nabi berabah di rumah Ummi Hani. Ummi Hani itu namanya Sayyidah Atiqah binti Abi Thalib, sepupu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi rancak guring di rumah Ummi Hani. Bahkan kailulah guring-guring siang rancak di rumah Ummi Hani. Ummi Hani inilah yang meriwayatkan hadis Nabi kita guring bapaluhan, paluhnya Nabi kita itulah yang dijadikan minyak harum oleh Ummi Hani. Jadi paluhnya Rasulullah berbau minyak harum. Beda lawan paluh kita. Paluh kita ini macam-macam bau. Ada nang bau tarap rikah, ada nang bau hayam bejarang, macam-macam bau. Apalagi nang berjamaah kayak ini, nah baunya komplit terkumpulan. Nah, macam-macam bau kayak itu. Inilah kita, beda dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nah, inilah perjalanan Isra Mi'raj, perjalanan yang super ajaib. Makanya banyak orang Mekah tuh kada percaya dengan Isra Mi'raj. Waktu Nabi menyampaikan itu, wa ballagal ummata bil Isra'i. Nabi menyampaikan kisah Isra Mi'raj, banyak orang yang kada percaya. Memang kata Allah, wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatan linnas. Apa saja yang kami perlihatkan kepada engkau itu semuaan fitnatan linnas, ujian gasan manusia. Banyak orang kada percaya. Tapi alhamdulillah kita tak pisah lawan Rasulullah ribuan tahun, kita percaya dengan kejadian Isra wal Mi'raj tersebut. Nah, di dalam perjalanan ini Nabi SAW banyak melihat berbagai macam kejadian. Di antaranya yang dilihat oleh Nabi, wara'ad dajjal fi suratihi, ru'ya ainin la ru'ya manam. Nabi SAW di dalam perjalanan Isra Mi'raj melihat rupaan Dajjal. Ru'ya ainin, dengan pandangan mata beliau, la ru'ya manam, kada dalam guring. Jelas Nabi berdapat baikung lawan Dajjal waktu malam Isra Mi'raj. Si Dajjal ini merupakan salah satu tanda kiamat kubro. Kiamat bujur-bujur parak tatkala Dajjal sudah muncul. Tapi sebelum Dajjal muncul, banyak tanda-tanda nang halus-halus. Nah, halus-halus itu banyak. Jadi istilah para ulama, tanda kiamat itu ibarat tasbih. Tasbih nang sudah berinteng, ditatak, bila mulai sebiji gugur, nang lainnya mengiringi guguran. Bila mulai tanda kiamat tuh sebuting muncul dari nah halus-halus sampai nang ganal-ganal. Nah, Dajjal ini termasuk tanda kiamat nang ganal. Dan ini fitnahnya luar biasa. Dajjal ini awal-awalnya inya mengaku ngarannya hebat banglah, inya diberi sihir oleh Allah Ta'ala, bisa macam-macam, menghidupkan orang mati bisa, mematii orang hidup bisa, macam-macam bisa. Inya mengaku jadi nabi, percaya aja. Bahkan kainanya inya mengaku jadi Tuhan, percaya aja toh. Kita ini kan sudah dilajari nih dalam tauhid, bila ada orang mengaku jadi nabi setelah adanya Nabi Muhammad, kita wajib kada percaya. Wajib kada percaya, karena Nabi Muhammad itu penutup segala-galanya. Bila ada yang mengaku, kita wajib kada percaya. Tapi ngarannya manusia lah. Apalagi kita di Indonesia nih, pasar bagus biar laku aja na dijual. Ada yang mengaku jadi nabi, ada aja nama umpati. Itulah kita nih, mengaku jadi nabi, mantan petinju, mengaku jadi nabi, percaya. Ada nan tukang gunting ngaku jadi Nabi Isa, percaya. Ada yang mengaku jadi Jibril, ya percaya aja juga. Ayo, mengaku jadi Jibril, yuk ada kegembangan. Ini penistaan kepada agama. Ini terjadi di negara kita Indonesia. Tapi alhamdulillah,
hebatnya kepolisian Republik Indonesia. Jangankan teroris, jangankan perampok, Jibril tangkap buhannya. Tapi Jibril palsu maksudnya. Nah, siapa yang mengaku dulu? Lia Eden. Iyalah, Lia Eden yang mengaku, alhamdulillah ditangkap oleh kepolisian. Karena ini termasuk menistakan kepada agama. Itulah kita nih. Maka kita wajib belajar tauhid, wajib belajar yang demikian itu supaya kita paham ini keyakinan kita. Sekali disebutkan imbah Nabi Muhammad Nabi kada lagi, wajib kita kada percaya. Bila ada nama mengaku, wajib kita kada percaya. Dajjal kayaknya mengaku jadi nabi, ada jenam percaya. Bahkan inya mengaku jadi Tuhan, ada jenam percaya. Wallahiyadubillah min dzalik. Nah, pertanyaan ulun, kira-kira kita nih tatamu ke lawan Dajjal apa kada? Mun ulun mengira kada tatamu bang. Ulun mengira kada tetamu, mungkin nang tetamu anak cucu kita. Ini nang kita nih khawatir benar. Makanya ulun pernah mendengar salah satu ulama kita di Kalsel berucap, kalau kawajar akhir zaman nih kada kawin tahan nih hija, lu usah kawin. Kada kawa jua harus kawin ha, tapi jangan baanak jasidin. Kada kawa jua harus baanak ha, tapi jangan banyak. Kayak itu tuh Sidin mewanti-wanti. Alasan Sidin kenapa? Di akhir zaman sulit untuk menjaga mereka. Sulit. Apalagi mau masuk zaman fitnah Dajjal, makin sulit lagi dia. Nah, makanya kita hari-hari di dalam tahiyat kita berdoa, termasuk kita meminta perlindungan daripada Masihid Dajjal. Kita termasuk berlindung daripada fitnah si Masih Ad-Dajjal. Masih itu bahasa kita tukang pusut leh, tukang pusut. Oh, apa aja nanti pusutnya jadi itu masih Dajjal. Di tanda kiamat nang sudah ganal, nang gono-gonal ini termasuk nang ganal. Tapi sebelum munculnya Dajjal banyak tanda-tanda kiamat nah halus. Seperti yang disambatakan Nabi apa? Inna min asyratis saati ayyurfa'al ilmu wa yadhharal jahlu wa yabshuwaz zina wa yushrabal khamru wa yaksuran nisa'u wa yaqillar rijalu hatta yakuna li khamsina mar'atan qayyimun wahid. Itu Nabi menyebutkan di antara ciri-ciri mendekati kiamat, ilmu diangkat, kabungulan merajalela. Ini sudah kelihatan enggak? Kelihatan. Dan kita syukur di tempat-tempat kita masih banyak ulama-ulama yang bersanad. Ulama-ulama yang tidak abal-abal, ilmu-ilmu mereka bisa dipertanggungjawabkan. Apalagi macam bubuhan Sidin nih, kada alang-alang loh. Jalur ilmu beliau semuanya kepada orang-orang yang memiliki silsilah ad-dahabiyah, silsilah emas, dari guru-guru yang mulia ke atasnya orang mulia, orang mulia, orang mulia, orang mulia, terus sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Bujur-bujur ilmunya mu'tabar. Al-ilmu al-mu'tabar mattasala sanaduhu ila sayyidil bashar. Ilmu yang mu'tabar, ilmu yang diakui, ilmu yang sanadnya nyambung sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Untung tampuluh buhan Sidin ada, ayo mengaji. Di malam Ahad pengajian, ayo datangi pengajian. Jangan baparak tuan guru ada maunya. Bila sudah ada maunya, hanyar baparak tuan guru. Bila hendak calon jadi bekal, hanyar congol ke majelis. Tuh ada maunya ngarannya, nan calon jadi DPR, hanyar congol ke majelis. Rajin-rajin kemana? Kada suah mencongol. Nah, itu ngarannya ada maunya. Jangan kita kayak itu. Kita datang hendak menghilangkan kejahilan yang ada di awak kita. Kita datang hendak menggapai pahala yang besar yang dijanjikan oleh Nabi kita Muhammad, yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad kepada Ibn Mas'ud, ya Ibn Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilm la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min idki alfi raqabatin. Duduknya engkau wahai Ibn Mas'ud di dalam majlis ilmu satu mat, kada mencapai pulpen, kada menulis satu huruf pun, itu lebih baik bagi engkau daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Untungnya tuh duduk aja, duduk mengitek gitu, sorangan santai duduk, ndak ngarakan guru bepandir, itu aja amalannya. Sambil mengantuk kau aja bang, tapi jangan dibiasakan. Ini mengantuk aja mulai guru Fatihah mulai demunjun aja. Taqabbalallahu minkum hanyar bangun.
Ya berkah tuh berkah Jepang, tapi ilmu kada dapat. Beumuran jurang ke majelis taklim kada tahu dihukum, nah guring aja gawian. Kada patut juga panang kayak itulah. Ayo duduk di majelis ilmu, pahalanya luar biasa ganal. Bahkan tambahannya lagi Nabi menyebut wa nadharuka ila wajhil alim khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah. Ikam maitihi janabi. Lawan muhanya orang alim, maitihi lawan wajahnya orang alim, itu lebih baik bagi engkau daripada menyumbang 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. Seikung kuda wah ini 20 juta kali 1000 berapa? 2 miliar kan 20 miliar. 2 M duitnya. Menyumbang 2 M masih harat maitihi muhatuan guru. Mencangangi muhatuan guru. Han, sekedar mencangangi habian. Kayak itu pahalanya, apalagi jadi bini sidin. Untung benar. Makanya satu keberuntungan, mana-mana bibinian nang tapa bini lawan tuan guru. Untung benar dohiran wa batinan diitihi. Luar dan dalam kawainya melihat. Itu untungnya. Nah, makanya bibiniannya lamun ada tuan guru hendak wan pian dilakasi. Dan pina bala lambat banyak palile. Artilah banyak palile. Banyak lalakon, banyak palile jurang keluar. Ya jangan banyak lalakon sudah tuan guru karena hendak lakasi. Nah kayak itu udah. Kalau perlu awak nawarakan. Nah guru siap guru nah kayak itu nyaman. Gurunya bujang misalnya kan kayak itu. Gurunya sudah ya terserahlah. Nah ilmu diangkat, kejahilan pasti merajalela. Makanya tuan-tuan guru ini pian di akhir zaman jarang ada yang panjang-panjang umur lagi. Jarang, karena Tuhan ingin mempercepat proses pengangkatan ilmu. Karena Nabi menyebut innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Allah mencabut ilmu itu dengan qabdil ulama, mengqabat para ulama, mewafatkan para ulama. Ya, bila mati tuan gurunya lawan ilmunya tapajal ke buah tanah. Nang meninggal di atas tuh kada sama lagi. Mautul alim musibatun la tujbar. Matinya orang alim musibah nang kada kawa di apa-apai lagi lah. Kayak itu ibarat kain tuh wawah. Wawah tuh alahan pada carek pian. Wawah rak nang bujur-bujur tuh wawah itu ngarannya. Matinya orang alim tuh kayak itu bang sudah, bila mati tak kubur lawan ilmunya. Sasara hari orang alim diambili Allah, diambili. Dan kita menyaksikan orang-orang baik tuh rata-rata capat mati. Itu tuh, makanya hidup nih jangan terlalu baik. Pulang. Ada tuh begaya jangan toh. Makanya tatak buahnya di video habis sam. Guru Yanur jangan menyuruh orang hidup jangan baik-baik, habis sam camoh netizen komen macam-macam. Inilah bahayanya dunia maya. Satu sisi ada positifnya, sisi lain pun ada negatifnya. Makanya bagus bila kita merekam video dilarang memotong tanpa izin. Kan kayak itu. Bila nyawani memotong sudah satu pelanggaran, satu keharaman naiknya langgar karena memotong ampun orang kada bepadah. Itu. Munnya nang kalau ku ditataknya nang di pintangan situ tuh, lalu akhirnya menjadi fitnah. Itu sudah cukup lah. Artinya kita nang merasakan hal demikian. Cukup lapah jawabin netizen tuh. Maka netizen ini selalu benar. Yang ada suah merasa salah. Pokoknya hingga seorang disambatinya. Itu kan udah. Ya risiko lah, risiko terjun ke dunia maya. Itu risiko. Tapi kalau tuan guru kada terjun juga ke dunia maya, karena dunia maya banyak dikuasai nang kada baik. Jadi lebih baik terjun juga. Masalah risiko ke depannya kayak apa tuh tanggung masing-masing. Ada kawaidah. Allah kirim. Itu jadi istilah makin tinggi pohon makin deras angin meniupnya. Tapi kalau terlalu rendah lincai orang pulang. Jadi kumpai itu lincai orang pulang. Itu terlalu rendah itu. Jadi secara bersalah lah hidup ini terlalu rendah lincai orang, terlalu tinggi angin deras benar kayak itu mahantam. Udah, jadi itu ciri tanda kiamat. Ilmu diangkat, kejahilan merajalela, zina tersebar di mana-mana. Yapsyuwaz zina. Minuman keras diminum di mana-mana. Bibinian banyak benar, lakian sedikit. Sampai perbandingannya 1:50. Makanya pian jangan mustahil. Pian melihat anak pian kawin, kena bila beranak binian tak. Kena bila lahiran binian anaknya. Kena bila lahir binian. Ini memang skenario Allah ingin
apa namanya menampakkan tanda kiamat itu semakin dekat. Sampai 1:50. Satu lalakian 50 bandingannya lawan bibinian. Ya bayangkan pian banyaknya. Oleh karenanya para peneliti kita menyebutkan karena di dunia ini kebanyakan binian, akhirnya banyak stok-stok yang tidak terpakai. Nah, oleh karenanya supaya mengurangi stok-stok yang tidak terpakai itu, para peneliti mengatakan dianjurkan bagi laki-laki harus memiliki istri sampai 4 orang. Itu pun kalau 4 orang seikung lalakian 4 orang masih ada sisa 46. Coba bayangkan biar masih banyak stok yang tidak terpakai. Jadi kepada para wanita mohonlah dimaklumi keadaan ini. Keadaan ini sebenarnya bukan karena kehendak kami, karena kami ingin menyeimbangkan keadaan zaman. Supaya zaman itu stabil, seimbang. Jadi izinkanlah kami sampai menambah kayak itu. Nah, ada begaya aja, begaya bini begaya, begaya orang ngot moha berataan nih. Nanya tarang orang ngot bini ulun loh. Begaya aja gitu lah, nyebujuran aja wae. Ini ciri mendekati kiamat, biar kayak itulah cirinya. Dan bahkan waktu malaikat Jibril datang kepada Nabi kita, fa asnada rukbataihi ila rukbatih, yang beliau langsung besampuk lintuhut lawan Nabi bapander, betakun mal Islam, mal iman, mal ihsan. Pokoknya ditakoni, termasuk pertanyaan terakhir nang ditakoni oleh malaikat Jibril, apabila terjadinya kiamat. Itu ditakonkan lawan Nabi kita, tapi Nabi kita menjawab, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Nang ditakone kurang lebih aja sama pada kada tahu lawan nang betakon. Sama aja Nabi pada kada tahu, tapi aku bisa menyebutkan tanda-tanda mendekati kiamat. Nah, pertama yang disebut Nabi dalam hadis itu, antalidal amatu rabbataha. Melahirkan seorang budak ini kepada patuanannya. Budak melahirkan patuanan. Bahasa majas dipaham diantaranya banyak di akhir zaman kuwitan melahirkan anak nang wani-wani lawan kuwitan. Ini kenyataan di akhir zaman. Wayah ini kita sudah menemui banyak kakanakan nang durhaka lawan kuwitan. Almarhum Abah Guru Sekumpul disebutkan dalam manaqib beliau, ketika orang tua beliau garing, kada suah sidin meninggalkan satu mat jua pun. Ditunggui kalau kukuitan tuh ada hajat napa-napa. Ini anak nang berbakti. Beda lawan kakanakan wah ini. Lawan kuitan wani menjawab, lawan kuitan wani menggintak, lawan kuitan bahkan wani mahantam. Ada nang wani menyasah pakai parang panjang. Ini sudah bahkan ada nang wani membunuh. Tuh lihat berita-berita di TV. Anak membunuh kuitan kandung gara-gara apa? Hendak nukar rokok kada berduit. Siapa suruh ikam belajar berokok kada bisa bercari? Itu jangan umpatan orang. Jangan umpatan orang. Rokok perlu duit. Tapi karena ikam kada begawi, ketagihan rokok, akhirnya baamok lan kuitan. Kuitan terhad kada berduit, dihantamnya. Dihantam sampai kesyaitanan, ditunggangi oleh syaitan, ditimpasnya mamanya tadi. Walayyadubillahi min dalik. Itu kenyataan yang kita lihat di TV-TV. Bahkan ada nang memasukkan kuitan ke penjara. Ada mamanya dikaduakannya ke polisi. Kisahnya umanya memberi tanah lawan inya. Sudah bersurat hibah, tanda tangan mamanya, lalu umanya hendak mengambil pulang. Umanya hendak mengambil artinya aku tuh mintanya bahasa. Mintanya bahasa ampunmu tuh. Mintanya kada terimanya, kaduakannya umanya ke polisi. Nah, takon di buhan guru-guru nah, hibah itu mun kuitan memberiakan ke anak boleh kada dipinta bahasa. Dalam fikih kan boleh, Ustaz. Nah, boleh. Kuitan menghibahkan ke anak lalu tarik sidin pulang, boleh dalam hukum agama. Tapi inya mengarasi hukum dunia. Mama ajar sudah tanda tangan. Dikaduakannya ke polisi. Bujur hukum negara, hukum dunia, bujur ampun inya. Tapi di hadapan Allah inya dicatat jadi anak durhaka. Hakun kuitan bawa kantor di penjara. Bungol bener jadi kakanak.
kayak seorang bahari keluar di mana jaka keluar di pohon binjai kan kurang lebih nang maharagu seorang sidin nang manianakan sidin nang maranakakan sidin nang mangganalakan sidin nang menyusui sidin manyakulahakan sidin sampai rela kuitan kada makan napa-napa nang penting anak kanyang sudah ganal kayak itu di mana penghargaan lawan kuitan istilah orang bahari 10 kali kita membawa kuitan naik haji bajalan dihambin kuitan kita di belakang napa bahasa dihambin untuk bahasa Indonesianya digendong mulai rumah sampai ke Mekah 10 kali kita bawa tulak ke Mekah kayak itu belum kawal melunasi jasa hutang kita lawan kuitan belum bisa ini wani benar lawan kuitan ini di akhir zaman ini biar kita melihat kekanakan kita wani menggintak lawan kuitan nah mahantaki batis tuh wani ada wani menampar luput tuh hai jurang ikam ngapa aja luput jar kopiah sidin singgang jurang luput gawian mo nang luput kopiah singgang tuhnya teh karena ikam menampar singgang kopiah kuitan karena tampiling kayak apa dasar kakanak kada tahu diaturan lah nah makanya untung pian nambisi anak sekolah pondok untung pian nambisi anak ketujuh ke majelis sedikit banyaknya inya akan merekam bagaimana adab-adab kepada orang tua pastinya inya akan menjaga adab itu kepada orang tuanya untung namana anak-anak dibiarkan kada peduli lawan agama hati-hati aja pian makanya waktu melepas anak sekolah pondok tuh menangis saya jadi kuitan kada bapak menangis wayah ini lebih baik daripada menangis di waktu Tuhan nah wayah ini tapi sah anak nangis kada bapak tapi anak kita kena jadi orang baik muntuha kena menangis aku aja kada rela berpisah dengan anak asa hati ini kada kau terima tapi sah anak oke wayah ini kada tapi sah anak nyaman wayah ini tertawa pas inya kada paham lan ilmu agama tuha kena menangis seorang dihantamnya seorang dijawabinya seorang apalagi seorang kada kau begawi atarnya ke panti jompo situ anak-anak nang wani ma antar kuitannya ke panti jompo itu disimpulkan dia anak katulahan habis kisah uyuh aja menggaduh umat tuh jar bahari sidin kan uyuh ngaduh seorang ada pintar kah menyimpulkan kayak itu bahkan kalau bisa pian nih kalau bisa kuitan tuh meninggal dunia kadusah di takungan mayat nang wasi itu kadusah di mana dang sanak banyak behunjur aja sudah hunjurakan batisna maasuh kuitan terakhir kali hanya dimandii kadusah batakungan wasi dang sanak banyak belima behunjur tuh nyaman seikong bagian para kepala seikong di bisa aja toh maatur besusu barangan subarang situ berdua subarang sini bertiga diasuh kuitan lebih baik wah ya apa lagi nama asuh kuitan pas mati itu barang masuk kena ke kubur pulang kuitan tuh masuk tukang kubur suruh naik tukang kubur naikkan lagi bukan pian aku aja nang ke dalam sebagai anak kita nama menyambut jenazah kuitan kita ini kada anak mengitik di atas melihatakan tukang kubur nang menyambutnya orang saurang nang turun saurang nang membukakan kain kafan sidin nah kayak itu jangan lagi nyuruh orang lah jangan lagi cukup dan dahulu nyuruh orang nang dudi ini jangan lagi nang kuitannya masih ada nih lalu kayak nama meninggal misalnya turun kali yang lahat saurang nama antarakan sidin kayak itu barang bakti terakhir ditampayakan wah ini banyak benar nang ada nang kada tahu apa-apa biar sudahnya memandii kada umpat disuruh baparak aku kada wani jah laku kabangkayan jah nang apa kabangkayan ngerti lah pian kabangkayan nya bisa kalau orang nang kapidaraan jar bila baparak orang mati kapidaraan kayak seorang kada mati hakina juga abah seorang lo nang mati mama seorang nang mati kada wani baparak bungolnya jago ke kanak ngene sebepala sekalinya baya sudah yang terakhir hendak ditutup ada datang mamarake baba ya mamarake kenapa nah digawinya basilvi lawan abahnya sudah di kain kafan nah beparak kepala nah cekrek lo anda kayak di status kenangan terakhir bersama abah aja lagi hidup wani wan sidin tau lah si bungol gitu
kanakan wahini pian kanakan wahini la ilaha illallah banyak nang wani-wani lawan kuitan. Bahkan ada sebagian survei membuktikan 80% anak laki-laki katulahan lawan kuitannya setelah inya menikah. Ini ada survei membuktikan 80% lalakian bila imbah kawin wani lan kuitan. Kenapa Pak Tor jadi wani? Karena inya malawankan bini. Ayo jadi lalakian. Kita nih lalakian dari kita lahir sampai kita mati hak mutlak ampun mama abah kita. Ketika terbentur kehendak bini dengan kehendak kuitan kita, kita wajib mendahulukan perintah kuitan kita. Bini didudiakan. Sebagai bibinian pulang harus paham kedudukan itu. Dengarkan wahai para wanita. Dangari talinga baik-baik. Pian sebagai bini itu tugas pian bukan menghalang-halangi laki pian untuk berbakti kepada kuitannya. Malah binian nang solehah itu mendukung agar lakinya bisa taat kepada orang tuanya. Itu binian nang solehah. Nang kebanyakan di lapangan kita temui bukan seperti itu ceritanya. Di lapangan kebanyakan bila mau jadi bini si lelaki tadi mulai jadi penguasa. Kehendak inya apapun nang inya kehendaki harus dinomor satukan. Termasuk kuitan lalakian kada boleh hendak berdahulu daripada kehendak bini. Bahkan ada bibinian nang wani berucap kayak ini nah sambil bakacak pinggang. Pilih, milih ulun ke milih mama pian. Ada binian kayak itu. Milih ulun apa milih mama pian? Kalau pian milih ulun silahkan guring lan ulun. Tapi kalau pian milih mama pian guring sana lan mama pian. Tidak usah lagi datang ke sini. Tidak usah minta jatah nang ke sini. Ayo, binian macam ini solehah apa salahah? Salahah nih pian. Binian nang salahah. Mestinya jadi bibini paham kedudukan itu. Laki bisi kuitan, inya masih wajib berbaktilan kuitan. Jangan dihalang-halangi kayak itu orang. Nah kalau lalakian bisi bini macam itu berikan nasihat, bawa ke wadah tuan guru, bawa ke majelis taklim. Kalau inya bisa diberi taufik, bisa diberi paham, syukur. Kalau kada diberi paham dan kada kawa diberi penjelasan, pian lebih baik mundur secara terhormat. Pian bini kawa dicari, kuitan kada kawa dicari. Bini banyak, pian binian banyak, bisa ada 4 kada apa-apa. Kuitan kawa lah dicari, kada kawa dicari. Bila pian tetamu kasus demikian, tegas lawan bini. Pian hendak napa? Wani-wani menghalangi aku bebakti lawan kuitan. Sayang ka pian lan ulun kada kah? Sayang aja nya, mun sayang jangan halangi ulun berbakti, tapi ulun harus stop. Pandiran nih tegas saja lan bini jangan kada wani. Ini lan bini nguncot kayak itu Pak. Apa parai lalak. Jangan kayak itulah, jangan harus tegas. Nih kisahnya nih wani malawan hukum Bang. Jakanya kada ada istilah kayak itu kita lalakian nih rancak mengalah sebujurnya. Terus terang aja kami bibiniannya lalakian nih rancak mengalah lan buan pian. Karena kami paham pian tuh diulah Allah diberikan akal sedikit. Kami paham. Bujuran loh. Binian tuh akalnya sedikit daripada lalakian. Ini bukan mahina, bukan babnya mahina. Memang kenyataannya bukti binian akal sedikit bila dapat masalah bemamai. Bila dapat masalah lakas frustasi, lakas drop. Itu binian. Kayak itu tuh. Dan rumusnya bibinian tuh jarang mau berpikir panjang. Dan rumusnya bibinian selalu merasa benar. Desuah salah. Marih tengka kiri, orangnya ke kanan. Nah aja sabida motor memberi tanda ke kiri. Sekalinya orangnya belok ke kanan, dem diranjah orang. Turun nang mbah rabah tadi bangun. Mana aja orangnya meranjah aku tadi jar. Pas lalakian nama ranjah tadi, dasar lalaki kada bermata jar. Di mana mata jar. Orang lalu diranjah jar. Maaf Bu, jar si lalaki tadi. Pian salah beri tanda. Pian tadi memberi tanda ke kiri, ikam nang kada melihat jar. Itu bibinian toh. Itu sudah kenyataan di lapangan. Kada kau dipungkiri lagi pian. Pokoknya wanita selalu benar. Itu rumusnya. Karena inya akalnya sedikit. Lalu berpikir tuh handap. Bebidawan lalakian.
lalakian tuh bila dapat masalah pikirannya panjang, mikirakan ke depan. Mun aku menggawi ngini risikonya ngini, kada maunya menggawi nangka itu. Makanya Allah Ta'ala paham nangkawa diunjuki hak talak mutlak pada laki. Kada kawa bini menalak laki, coba unjuki hak talak ada di bibinian. Ada na 3 kali sehari kita nih karena talak. Nya kada kau parit pian. Coba aja bahual lawan laki. Ikam ku talak abahnya aja. Subuh sekali kena talak. Rujuk kena tengah hari talaknya pulang. Kayak itu tuh. Makanya Allah Ta'ala paham. Nang kawa ma'arit demikian orang na akalnya panjang. Ini perlu dipahami biar nang kayak ini nih. Jangan sampai demikian lah. Jadi kita jadi lelaki harus tegas saja urusan nang kakak itu. Tapi kalau urusan yang apa namanya sifatnya yang biasa-biasa kita mengalah-ngalah aja. Aku aja nyambini hendak makan lalapan, padahal liur kita hendak makan ayam panggang. Udah, karena bini hendak lalapan kita mengalah. Urusan kakak itu tuh mengalah aja. Tapi kalau urusan hukum, bini wani melanggar aturan Allah, tegas biar. Tegas saja, ada usah napina ribet, tegas saja. Ikam menyai bila nangka itu, ikam pilih aja lagi, hendak aku bertahan atau aku kayak apa? Terserah dia, sudah tinggalkan. Apa susahnya? Yang penting kita kawa berbakti lawan kuitan kita. Kita paham lalakian. Ini kewajiban kita lalakian naik. Ada kawa kita nih bisi kuitan nih, maka kewajiban kita berbakti selama kuitan kita masih hidup. Guru mulia Al-Habib Dr. Al-Habib Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharun, beliau pernah mengatakan kunci sukses hidup di dunia ini ada 2. Kunci sukses hidup di dunia ada 2. 1 kata beliau, engkau dapat ridho orang tua. 2, engkau dapat ridho guru. Bahasa kita kampung, kunci bahagia di dunia sampai ke akhirat, 1 dapat ridho kuitan, 2 dapat ridho paguruan. Kalau ini kata Habib Segaf kamu dapatkan kedua-duanya, jamin dimanapun kamu hidup, dimanapun kamu bertempat tinggal, kamu pasti akan bahagia. Karena 2 ini sudah dikantongi oleh kita. Mama abah kita masih hidup, tuntut keridhoannya. Apa nama ulah mama abah kita ridho, kita laksanakan supaya kita bisa mendapat keridhoan mama abah kita. Jangan sampai mama abah kita hidup, kita belum mendapatkan keridhoan beliau. Jangan. Makanya kita bisa-bisa mengambil hati kuitan tuh bisa-bisa kita. Datang bersalaman lawan sidin, bari sidin duit. Hendak hari raya kena THR ditukarakan. Kayak itu tuh napa-napakah nang kita kawa bari terus lawan kuitan. Nang sekira-kira hidup kita nih menyenangkan terus lawan hati kuitan. Kan diceritakan waktu malam Isra Mi'raj, Nabi berada di Mustawa. Nabi kemudian melihat wara'a rajulan mughayyaban fi nuril arash. Nabi melihat ada lalakian yang bahasanya mudah timbul tinggalam. Timbul kena mano berhilang timbul pulang. Modelnya kayak itu di arash. Di nuril arash ada lelakian hebat nih, berarti kawan masuk ke situ. Apa amalannya? Di antara amalannya yang paling terakhir disebutkan walam yastasibba liwalidayhi qattu. Ia tidak pernah menjadi penyebab kuitannya dicela oleh orang lain. Kita jadi anak, jaga nama baik kuitan kita. Jangan jadi anak kada bisa jaga nama baik kuitan. Sebida motor kenal pun blong. Lalu tengah timbuk. Mau orang mendengar, anak siapa gerang itu jar? Tuh anak si Paloy yang tambuk untuk jurang. Jadinya kuitan seorang karena hina kada? Karena celah kada? Gara-gara siapa? Gara-gara kelakuan kita, kuitan kita dicela. Jangan sampai kita jadi anak kayak itu. Jadi anak jaga marwah kuitan, jaga harga diri kuitan. Kalau bisa kita jadi anak, kita yang mengangkat harkat martabat mama abah kita. Anak siapa? Jaringin tuh bagusnya. Anak si Fulan bin Fulan. Masya Allah. Untungnya nambisi anak kayak itu. Kan ini nah bagus. Dan yang ini kuitan seorang disumpahi orang. Gara-gara seorang. Na'udzubillahi min dzalik. Ayo tampulu kuitan hidup. Gapai ridhonya beliau. Bahkan kita pernah mendengar Al-Habib Segaf bin Hasan Baharun, beliau berucap 100 orang wali kata beliau. Doanya 100 orang wali bisa disamai oleh 1 orang tua kita. Mama kah? Abah kita kah? Seikung sidin yang berdoa menyamai doa 100 orang wali. Kemana pian cari 100 orang wali? Tuh di rumah kita cungkung-cungkung. 100 orang wali doanya ada pada mulut beliau, ada pada lidah beliau, ada pada tangan beliau saat menadah. Menyamai 100 orang wali.
Ayo untungnya masih hidup nah. Makanya Jakai Haji Rumah Irama, tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu juga. Hai manusia, ding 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 ding, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Bayangkan lagu tuh, bagus lagu itu didengar, nyaman ingat non kuitan. Itu makanya lagu Rumah Irama tuh tetap hits sampai saat ini, tetap eksis. Lagu-lagu yang lain hilang ditelan zaman. Makarena aja udah timbul lagi. Belum mulut tadi Makarena tuh namperal Makarena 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 Makarena. Itu belum mulut tadi ini ramai dah dan lagi. Tomat aja viralnya hilang. Coba lagu Rumah Irama mulai bahari viral sampai hari ini orang ingat lagu nang itu kan ada lingonya, kan lagu itu isinya dakwah. Itu berarti Rumah Irama tuh mulah lagu ada sir tersendiri. Ada sir yang kuat pada lagu beliau sehingga menimbulkan orang kada bisa dulak. Orang kada bisa lingo dengar lagu Sidin, rame aja lagunya. Maka ada terus nasihatnya toh. Banyak orang berkata, Rumah Irama. Kenapa leh? Dalam mencari nafkah, cari yang haram saja susah, apalagi yang halal. Jangan didengar ya anak buahnya lah. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Bujur lagu toh. Orang berucap yuk mencari nah haram aja jar, mencari nah haram aja uyuh, apalagi nah halal. Jangan didengari Rumah Irama. Jangan didengar, itu sangat kada benar gitu. Bujur loh lagu itu. Nah, mengingatkan kita bila baca itu baapik. Sampai Nabi menyebutkan di antara tanda ciri kiamat sudah dekat, la yubalil mar'u ma akhadahu aminal halali aminal haram. Itu ciri mendekati kiamat. Seseorang kada peduli lagi apa nang inya ambil, apakah halal apakah haram, inya kada peduli. Padahal rumusnya kita nang mana nah halal pakai ambil, nang mana nah haram jauhi tinggalkan, kan kayak itu. Nang mana ampun orang jangan diambil kayak itu, jangan ditabang Rumah Irama. Jangan ditabang itu pisang ampun orang. Tuh itu nadanya wara sama, no teksnya lain. Bujur juga bang, ampun orang jangan ditabang-tabang biar jangan ditabang. Bujur juga bang, jangan ditabang itu pisang ampun orang jangan ditabang. Itu itu lagu Rumah Irama lah, Masya Allah luar biasa. Ada benar betamuan Rumah Irama, cuma belum ada waktu lagi nah. Sampai baju ulun tuh diulahkan buhannya Rumah Irama, buhannya Bahadiah, artinya guru nejar penggemar Rumah Irama. Ayo jaja ulun kada apa-apa, karena masuk surga wan Rumah Irama ada apa-apa juga. Nah, tapi Nabi ada lah, Nabi na ianya ada itu. Ramai aja tak kumpulan Sidin kena penyanyian surga ya lah. Do mi sol mari menyanyi, jangan rame itu bang. Alhasil lagu-lagu Sidin tuh banyak nam bagusnya Bian, banyak nam bagusnya ketimbang lagu-lagu yang lain kayak itu nah. Dah kembali. Jadi bila kita dapat ridho kuitan tuh sangat-sangat luar biasa sudah. Satu dah kunci kebahagiaan sudah kita kantongi. Yang kedua, kita harus bisa mendapatkan ridho paguruan kita. Kita hidup wajib mencari guru. Itu ditamsilkan oleh Nabi kita malam Isra Mi'raj, Nabi diirit oleh malaikat Jibril sebagai isyarat bahwa kita hidup wajib mencari guru. Jangan sampai kita mencari guru, astagfirullah sikit kena hampir. Jangan sampai kita hidup kada berguru, wajib kita bisi guru. Tapi waktu kita bisi guru, kita ada bisi kewajiban, wajib mendapati ridho paguruan kita. Ridho paguruan harus kita dapati, wajib kita dapati supaya kita kawa bahagia. Sebagaimana kisah yang rancak dikisahkan oleh para habaib kita. Dulu di Rubat Terim ada orang yang sangat alim, pahapalan, bahkan kitab-kitab inya hafal macam-macam dari kalangan santrinya inya yang paling harat.
Al-Minhaj hafal di luar kepala semuanya. Kita ini sama di luar kepala juga. Quran di luar kepala guru sama juga. Ya di luar kepala sama di luar kepala serkada hafal. Kitabnya di luar kepala bandak. Adanya ini dasar luar biasa pahapalan, tapi karena akibat kepintaran inya jadi orang sombong. Inya jadi orang sombong sampai inya berani menentang kepada paguruannya, bahkan inya wani keluar daripada rubat tanpa izin. Kalau kada khilaf zaman Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri. Kalau kada khilaf lah. Zaman beliau itu ada santri nang macam itu keluarnya wani keluar pada rubat tanpa izin daripada gurunya, sampai inya membuat orang lain takjub lawan inya, bahkan kada kalangan orang-orang biasa nang takjub, sekelas gubernur takjub dengan kealiman si santri ini tadi. Satu hari gubernur rupa-rupanya mau undang inya, mau undang disuruh ceramah di Mukalla, oleh gubernur ceramah, langsung tulak tanpa izin daripada Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri. Tulak langsung, tulak sana. Pas kok waktu belajaran Habib Abdullah mencari mana fulan bin fulan. Jar santri yang lain, guru beliau sedang keluar. Kenapa kada minta izin lawan aku? Jarnya kada perlu minta izin, karena inya merasa hebat di pondok, merasa jadi orang hebat. Kada perlu minta izin lawan gurunya. Apa nanti diucapi oleh gurunya? Silahkan, jar Habib Abdullah bin Umar Syatiri, silahkan ia pergi membawa kepintarannya ke sana. Sekarang dia pintar, tapi ingat dulu ia menuntut ilmu di sini. Dari awal sampai sekarang ia pintar menuntut ilmu di sini karena keberkahan rubat ini. Ketahuilah wahai para santri semuanya, ilmunya aku tinggal di sini. Biar orangnya ke Mukalla, tapi ilmunya aku tinggal di rubat terib. Apa yang terjadi? Rahatan inya ceramah, inya membaca ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, lalu kada kau menyambung lagi. Kada kau menyambung. Apa sambungannya? Kada ingat lagi. Seberataan tetap kada ingat. Kenapa? Ilmunya dicabut oleh gurunya. Ilmunya ditinggal oleh gurunya diterim. Orangnya ada di Mukalla tapi ilmunya ditinggal diterim. Akhirnya inya pun dipermalukan di podium, inya dipermalukan di hadapan gubernur, inya dipermalukan di hadapan masyarakat, kemudian ia diusir dan inya pun kada purun lagi babulik kerubat. Kemudian sampai akhir hayatnya inya menjadi tukang jual arang di pinggiran kota Terim. Jadi orang yang terhina gara-gara inya kada bisa mendapati ridho paguruannya. Makanya kita penting mengantongi ridho paguruan. Kalau guru kita kada mengizinkan, kada usah. Kalau jar guru kita oke, silahkan. Jar guru kita jalan. Jar guru kita diam. Jar guru kita jangan berpolitik. Itu kita wajib masih supaya kita dapat ridho daripada beliau. Cerita terakhir, dulu di Pulau Jawa ada namanya Kiai Abbas Cangaan Banyuwangi. Beliau nuntut ilmu di pondoknya Kiai Khalil Bangkalan. Ketika datang di situ, Kiai Khalil mengatakan Abbas tidak usah ikut belajar. Yai, tugas Abbas apa? Tugas Abbas cuma nungguin pohon mangga saya. Siap, Yai. Beberapa hari Abbas tugasnya cuma diam di bawah pohon mangga. Bila ada daun nang gugur, Abbas ambil, Abbas buang. Itu jagawiannya. Beberapa hari kemudian Kiai pun masuk kelas mengabsen. Tak absen ngaran Abbas. Aina Abbas nih, Kiai? Mana Abbas? Abbas Kiai masih ada di bawah pohon mangga. Astagfirullah. Kada ingat lagi Kiai pada ada anak murid hanyar di bawah pohon mangga. Abbas Yai sudah 3 hari 3 malam tidak masuk asrama. Dia tidur di bawah pohon mangga. Dia duduk di bawah pohon mangga. Dia tidak masuk kelas, dia tidak masuk asrama. Ya Allah, ya Kiai. Ta'ar lawan paguruan. Paasian benar lawan paguruan. Suruh masuk di Kiai Khalil. Masuk Abbas. Bas, hari ini kamu harus belajar. Siap, Yai. Ikuti saya, Abbas ya. Nggih, Yai. Fa'ala, maknanya ia sudah memperbuat. Yaf'ilu, maknanya ia akan memperbuat. If'il, perbuat oleh kamu. Terus dijabarkan. Paham? Paham, Yai. Kita pindah lagi, Bas ya. Nasara yansuru nasran. Nasara maknanya ia sudah menolong. Yansuru, ia akan menolong.
unsur tolonglah oleh kamu. Paham Bas? Paham Yai. Pindah ya ke kalimat ketiga, raja'a yarji'u raja'an. Raja'a maknanya ia sudah pulang, yarji'u ia akan pulang, irji' pulang oleh kamu. Bas, sekarang juga pulang kamu. Pulang Yai, pulang. Sekarang juga kamu pulang dari pondok sini. Nggih Yai, salaman dengan ke Khalil. Salaman bulik Abbas. Beberapa hari hanya menuntut ilmu, cuma dilajari fa'ala nasara raja'a. Sampai PL amarnya irji', bulik ikam, bulik Abbas. Belum sempat belajar kitab apa-apa. Apa yang terjadi Bian? Berkat Abbas mengantongi ridho paguruan Sidin, sampai kecangaan Banyuwangi Abbas buka majelis ta'lim kitab-kitab besar, Sahihul Bukhari, Ihya Ulumuddin dan lain-lain sebagainya. Bahkan Abbas punya pondok, santrinya ribuan orang. Padahal Abbas kada suah belajar, belum belajar kitab Safinatun Najah, belum belajar Sulamut Taufik, belum belajar Fathul Mu'in, belum belajar yang lain-lain. Lalu belajar kitab, cuma belajar fa'alan nasara raja'a. Yuk pian pikirkan, datang di mana ilmunya itu nah, datang di mana? Berkat mengantongi ridho paguruan, ilmu yang sedikit berubah jadi banyak. Karena mengantongi ridho paguruan. Biar banyak bisi kitab mun ridho paguruan kada dapat, bisa babal otak jadinya. Nah makanya ini kita pentingnya mendapati dua macam nih, ridho kuitan, ridho paguruan. Nah inilah yang ditamuakan Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Di antaranya Nabi tadi melihat kepada Dajjal yang merupakan tanda kiamat sudah besar. Namun sebelum Dajjal tiba, tanda-tanda kiamat kecil itu sangat banyak. Di antaranya tadi banyak anak-anak nang wani lawan kuitan. Nah itulah kira-kira uraian singkat lah setengah satu dari yang dapat ulun sampaikan. Minta ridho minta halal, mudah-mudahan manfaat untuk ulun, untuk pian-pian sabaratan semuanya yang hadir. Mudah-mudahan dosa-dosanya dihapuskan Allah, hajatnya qabul, hajat dunia hajat akhirat, dan mudah-mudahan kita berataan beserta anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat, amin ya rabbal alamin. Bagi pian yang ingin memiliki koleksi foto pribadi ulun, itu ada stand dibuka atau ada anak buah ulun berbuka lapak di situ. Itu ada foto pribadi ulun dan itu asli cetakan majelis ta'lim kami, Majelis Sabilul Anwar Kelua, bukan abal-abal. Kalau na abal-abal tuh editornya bepala bener rajin. Ada awak Habib kepalanya kepala ulun, bungolnya jualan tuh ngedit gini. Wahai para editor yang mengedit demikian, bertobatlah Anda. Ulun supan, awaknya awak Habib, kepalanya kepala ulun. Dasar kada beadab sama sekali tukang edit. Jakanya mengedit foto ulun, backgroundnya dirubah, itu kada apa-apa. Neng ini awaknya awak orang, kepalanya kepala ulun, di mana-mana ada. Nah itu tuh, tapi yang ada di depan tuh asli foto cetakan majelis ta'lim kami. Kalau pian berkeinginan membantu tuh ada, mungkin hadiahnya cuma 10.000, tapi pian ambil satu bayar 100 itu lebih baik. Minta ridho minta halal. Terima kasih kepada Kanda Guru yang telah mempercayakan kepada kita semuanya. Terima kasih banyak atas kebaikan dan kebersamaannya. Minta ridho minta halal. Kalau ada salah dan khilaf, demikian hada minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.